Mfana wembwa kaNkomonye losebentela laphayana kaTom Khekhe kaMahala lone security company uthi udibane netimbila titfutsa kuleli viki noko bekadze etholwa ngilemhlophe phambili. Kulandzela kokuthi kunebani labefikile kuye bathi bamabhutukezi bafuna kumniketa ithenda bahamba nebani labamnyama. Laba leba bathumile bahamba nemntwana enkosi losebentela SRA losemhlumeni laba ngemaphuthukezi lachamuka eMozambique. So manje batabe basezulwini ngalo lesihlanu manje kufanele siye khona siyokhuluma mayelana nale tender yalabo security. Ngisuka ke ngalesihlanu munye wakhona safe samthatha kalozitha. Sesiyale lapho bathi kunala maphuthukezi khona la afuna lama security. Lento ukuthi uthi umntwana inkosi lana kunema-efeni nawo lefanele isinike namaziya lo munye bengihamba naye mne wakamaziya la edakimi athi kunebantu lebafuna ema-security lathunywe ngomake bona. Okay, bathi laba ayakhona ema-herbs akhona lesiwaphethe bakhokhe botetele nje elwanyaneni esikhwameni banike lo maziya athi-ke maziya hhayi ngawo vele la siphathise wona umntwana inkosi. Okay, sisuke khona lapho athi-ke lo mntwana inkosi akababute lokuthi ba-expecte ukuthi abathengele ngamalini lama-herbs. Bathi-ke bona wo thina lawa oyi-2 sigadze ukuthi asithengela nga-320 000. Abuye lo secretary nalama-herbs sewuphethe nale mali lo 670 000 fake esikhwameni. Uyayibona wena la ngetulu ngawuthi kusho ukuthi bengasima ngwa la ngetulu bebabeke nje 200 rand bamrephe ngerasting uvele la sikhwameni nje isikhwama lesikhulu. Bathi-ke nami nekulaba eyi lena kubathi likudingeka lishubhu liphi lelishubhu lelidingeka imali balile kusinika le bathi kudingeka lishubhu. Okay, athi lishubhu nani mane kufuneka ihafu yale mali esiyifunile thina bona bebafuna 320 000 lokusho ukuthi kufuneka ihafu yalo 320 siwushiye la ukuze sithole leli shubhu sihambe nalo. Ngithi mina hawu 320 yebo, ngithi mina ayikude imali enjalo. Babese-ke sebashayela-ke lelo singumntwana enkosi lo mali bathi eyi lana inkinga labantu ababuyi netimvo nemali kubo. Lokusho ukuthi kuze sibanikele leli shubhu abashiye 100 and something thousand batothola leli shubhu. Shaye-ke lo mali sowukhuluma nami nikani komunye licingo eyi nkomonye labantu bathi bafuna imali engaka sicela ubaningi lo 100 and le half yalo 300 because ngifuna ngikhokhe 100 and something thousand. Ngithi mina eyi uyabona lana ngide ngimali ngiyiphethe imali enjalo nje vele angiyiphathi njengenhlobo njengesandla nala makhadi lana le leto akekho la kimi asele office lena nje lengiyikhokhile mina lo 5000 lengithinte nginaye imali nje le kulelinye likhadi likhadi esenangihambe endleleni khadi khona inkinga senginato sengisebenzisa lo. Athi-ke athi-ke lo make ho asento negotiate-ke nabo ukuthi obanika loyo 5000 ibe baze mina ngiyabona usuke emalini engaka usewunegotiate ethi kwa-5000 le nto vele kucace kimi sayikho le nto. Okay, bakhulume-ke bathi-ke laba nabaceda kukhuluma nale nkosikadi bathi ayibisa-ke lo 5000 ngithi mina hayi kude manje nandika ngatshintsha nje khona lapho ngangivele nje ngakhombisa le nto ayisiyo. Indzabeni te-Channel Maswati ngiJustice wakaDlamini ngikumathapha.